Macham-macham cherita. Iya tabi menyadi betemu baru kitai baka sehari tu menyadi hari satu sehari tu menyadi kena ke 15 hari bulan enam. Terima kasih menyadi selamat pagi selamat begulai ngagai bala kita ke rindu ke enggau aku kuchah-kuchah mega ba channel tu menyadi. Nya alai topik kitai sehari tu agi macham-macham cherita kitai pechaya tauka enda. Nyadi cherita tu mega menyadi diambi aku ari kereban majalah pegari ke endang semampai nyadi ke malin penemu dikena aku merindang bala kitai semua menyadi. Nya alai enggau macham-macham cherita kitai ke sekali tu aku ngemai ke kitai berita cherita ke nyadi ba semua menua kitai nyerampur menua Sarawak enggau dunya mega menyadi cherita-cherita ke diambi-ambi dikena aku merindang kitai menyadi. Nya alai Macham cherita kitai ke sekali tu iya nya ngenang mensia ke nginsap darah. Kala kita ninga menyadi mensia nginsap darah. Haa amat macham-macham mega cherita. Macham-macham cherita. Nyadi darah ke diinsap tu tadi ukai darah jelu tauka darah utai ke bukai menyadi tang endang ta darah mensia amat amat. Kitai selalu meda cherita Dracula tauka cherita bukai ba filem, ba TV. Tang tu nyengenda nyata menyadi. Nya alai kati mensia penginsap darah nya semina dalam filem aja kini dalam runding kitai menyadi? Enda. Taja utai tu nyelai tang segi amat nah. Siku indu ke benama Julia Caples ti berasal ari Amerika Syarikat depadah ke pantang tu menyadi endang ngembuan penyelai ari orang bukai. Haa. Nama penyelai iya? Nyadi Julia tu aus amat iya deka ngirup darah kitai mensia kenyau ari iya beumur 15 taun menyadi. Huh. Biak amat. Enti kitai umur 15 taun anang keka nginsap darah orang menyadi. Meda darah diri empu kitai geli. Tu indu tu ukai lelaki, lelaki kira baie agi meda darah diri empu. Macham-macham cherita. Macham-macham cherita. Nah. Endang ta ari 15 taun umur iya ka nginsap darah laban kenu ku iya da menyadi. Sepengudah iya ngirup tauka nginsap darah orang, dia iya ngasai kediri empu gerai lalu biak belama-lama asai sepi iya. Huh, nyelai amat. No, ulah kitai mensia. Nyadi suba, iya tu tadi sebedau iya ke belaki, enda nemu meh dini endur iya bulih darah ke dinsap ke dempa iya. Nemu nya darah iya empu kitai enda nemu menyadi au. Enggai kitai ngelawa nya kia ka. Tang, sepengudah iya ke belaki tu tadi deh, jadi enggau Donald Lazarovic. Seduai iya sama bela gian menyadi nginsap darah pangan diri. Udah siku, siku nginsap darah. Udah siku, siku mega nginsap darah pangan diri. Kadang-kadang, kenu ke padah ke ditu darah nya tadi dengkah ba gelas. No. Sama bela seduai ngirup nyu baka ngirup wine duai ngirup darah nya tadi. Tang taja pia menyadi. Seduai semina nginsap darah orang ke meruan aja nya ke enda bepenyakit. Nya ulah seduai sanggup seduai iya meli ari orang ke gerai nya tadi darah ngambi ke dirup menyadi. Macham ulah Julia enggau laki iya Donald tu. Nya alai, enti orang ke ka bejual darah ngagai seduai menyadi enda tau enda ngemai surat chik ari lutur madahka sida nya gerai enda bepenyakit. Ngambika seduai iya mega enda kena rampit penyakit ari darah ke diinsap seduai iya menyadi. Macham-macham Macham-macham cherita ba dunya tu ah dah menyadi. Tu baik agi nginsap darah. Nyadi bisi ba siti menua tu kedua ai menyadi au macham-macham cherita endang debai ka aku. Pechaya tauka enda kita menyadi. Nyadi di menua China bisi da orang tu tadi nyumai telu ngena ai kemi. Aaa. Enda ngawa nya menyadi enti telu segala da sumai ngena ai kemi da panduk segala-gala. Kira agi bisi kulit nya. Nama nya tadi nyekat ai kemi nya ngasuh tama ngagai. Aaa telu tu tadi. Tang enti telu nya pecah menyadi tentu mai kemi nya tema ke dalam masin-masin akai dai. Macam-macam cerita. Macam-macam. Nyadi cerita ke siti tu tadi siku indu ke beumur 53 taun ke benama Kerry da menyadi iya bisi kena penyakit riman tauka kanser. Nyadi ulah iya tu tadi rindu ngirup ai kemi diri empu nya ukai makai darah ga siku tu. Nama ulah macham. Nya alai tiap tiap hari iya tu tadi endang ngirup ai kemi diri empu. Ukai semina dirup aja ai kemi ke dikena iya menyadi kena iya beberus ngeli mega ngena ai kemi. Em. Nya alai nitihka berita ti ditampung ari surat kabar menua tasik da menyadi. Kerry ngirup lima gelas ai kemi iya dalam sehari kenu ku cherita. Macham-macham cherita. Pendiau tudah ke ngirup nya menyadi. Haa. Laban nya lima gelas dalam sehari agi kitai beratika. Apu. Ti kitai ka ngirup ai amat lima gelas mega bisi orang enda tirup ke lima gelas dalam sehari. Ai amat. Orang ke kurang ngirup ai. Tang agi tu. Ai kemi ditambah ka ai aman agi nya. Huh. Enda ulih kitai ngira utai ba dunya ke macam-macam nyadi. Eh nyadi menyadi au. Aha. Nya alai aku deka ngemai ke kitai endang koleksi cherita pechaya tauka enda tauka macam-macam cherita tu menyadi ngambika nyadi ke didinga kitai. Utai ke nyelai-nyelai dikerindu ke kitai mih kita begulai enggau aku menyadi au kelimpah ari kitai ke bensera enggau becherita. Nyadi iya ketiga tu ba menua siti deh ke nyelai nyadi di menua India menyadi bisi deh lelaki ke bebini ke empat iku indu nya enda ngasuh kitai alit ati menyadi ba menua Malaysia bisi mega jadi enggau empat iku. Ba menu mayuh serata menua bisi mega lelaki siku jadi enggau lima iku indu enam iku indu. Nadai nyadika penanggul. Tang ba cherita ke debai aku tu menyadi bisi siku indu ah. Iya jadi enggau lima iku lelaki. Macham-macham cherita. Nya alai lima iku lelaki tu kenu ku jerita. Endang tak. Nyadi ke laki iya kama amat nya ke ditemu orang ba menua nya. Nyadi iya beumur 21 taun. Endang udah adat sida iya, iya enda tau enda jadi enggau enti iya ka ke siku enda tau enda jadi enggau semua nya diri menyadi. Nya alai lelaki ke jadi enggau iya tu tadi semua sida lima iku nya endang diri menyadi. Ke nyadi enggau iya siku nyadi. Depadah ke ditu mega, iya bisi anak lelaki siku ke beumur 18 bulan. Tang meh Raju Verma empu enda nemu ni bagi apai anak mit nya. Ketegal ke bisi lima iku laki. Nya. Laban sida din da menyadi enda entu bechik ngagai sepital orang ke suto ba menua India munyi ku aku tadi enda semua sida ke ulih ngaga test DNA. Ari DNA aja meh ulih ngechik sapa apai anak mit tu ke batang endar ke semak agi enggau anak mit tu nya meh ke ngempu. Tang bala apai anak mit tu diri menyadi DNA mesti pelaba aku enda jauh bida. Nya. Nya utai ke nyelai ne menyadi ba sentang macham-macham cherita iya ketiga tu. Haa mayuh lah lelaki ti bebini lima bebini enam nya mayuh cherita nya enda enggi Hitler menyadi Germany pen mayuh bini ke endang patut bini iya kira pa iku nyadi bini ke injau-injau iya nya simpan simpan iya beratus iku. Nya mayuh lah menyadi. Nya alai iya keempat macam-macam cherita kitai ke debai aku mega menyadi ngambi kitai rindu ninga cherita. Koleksi macam-macam cherita. Kala kita menyadi ngirup ai teh ba kedai kopi neh. Semua kitai endang segi kala ukai semina ba kedai kopi tang mega ba rumah kitai empu. Enti ngelama tu kitai nemu ai teh tu tadi rega iya semina seringgit lebih, dua ringgit lebih kini abih kuat nya menyadi ne. Mar-mar pan baka nya. Semina mah ai teh iya ke standard iya ke berega bisi kualiti aaa nya ke mar agi tiga empat ringgit mega kadang-kadang sampai bebelas ringgit nyadi rega ai teh. Tang ba ke macam-macam tu tadi bisi deh ai kopi ke berega Ringgit Malaysia 611 ringgit 43 sen sechangkir. Macham-macham cherita. Nya mah attack madu mar ba dunya dijual siku orang dagang ke benama An Yanshi ari Sichuan, China menyadi chukup mar rega nya 611 ringgit 43 sen sechangkir aja nya menyadi. Apu, abis gaji sebulan. Ti orang gaji 600 enda chukup nya nunsung 11 ringgit. Nyadi kenu ku cherita, iya bisi kebun dandang besai nanam teh lalu teh ke ditanam iya nya menyadi disum iya dibaja iya ngena tai jelu panda. Beruang panda nya ke ngasuh teh iya mar amat rega. Laban iya enda ngena sum organik ke digaga kitai digaga mensia enda. Iya nyunda tau enda nupi beruang ngulih ke tai beruang panda nya dikena iya ngesum. Nya alai Mister Yancy tu siku ari pensarah nya. Ooh bisi pelajar tinggi pelajar. Iya madah ke teh iya tau nyadi ke ubat macam-macam nyadi. Uhh. Enda meh kitai nemu. Laban iya madahka jelu panda makai daun buluh lalu ketegal nya mega ai teh iya sigi original nadai rachun nadai da panchit ngena nama-nama nadai da baja ngena baja gaga sengapa tempa enda. Nya kebuah ke nya. Nya alai da padah ke iya ngena tai panda ulih nyadi ubat ke ngerai ke mayuh macham penyakit ke enda dipeda ba tubuh kitai. Sepengudah ngirup ai teh tu menyadi tang aku enda kala enda kala tetemu ke ai teh tai panda tu. Ukai ukai ari tai panda ke ngaga ai teh nya minta ampun menyadi au tang pun teh nya tadi desum dibaja ngena tai panda. Ti kitai ditu ngena tai manuk ngena tai burung engka nya. Nya alai kos iya meri panda nya munyi ku aku tadi nupi panda nya berapa mayuh kos nya menyadi uhh tang nya nadai nyadi ke penanggul laban nya bisnes dagang. Kitai mega enda nemu bekeni ku iya nyelidik utai nya keni ku iya mansik utai nya madah ke mayuh penyakit ulih digerai kari makai. Eh ari ngirup teh iya nya. Enda maku menyadi. Tak semadi meta ukum timbak madah ke enda tau enda ngirup nya ah nadai ke nya ngawa. Tang ti agi ke nadai ukum nadai bantah nadai aku ka ngirup ai teh memar nya. Secangkir ukai besai changkir menyadi sekali nelan dah ngabis ke 611 ringgit. 43 sen. Haa. Nya ya ulah kitai mensia. Agi ka ninga kitai menyadi au aa aku ngemai ka pengujung iya kelima debai aku macam-macam cerita pechaya tau ke enda. Nyadi cerita tu beketu menyadi ke siti tu. Kelimpah ari kitai mensia baya pen bisi ngintu hari pengada. Kenu ko padah ke ditu nya menyadi ketegal ka ngaga iya nyelai. Siku baya ai masin ke pemadu besai di dunya ke beri nama Cassius. Haa. Iya meh baya menyadi keterubah iya umur manggai 110 taun umur baya nya. Lalu iya diberi makai kek ke digaga ari rekung manuk. Sepenyampau 20 kilogram pemerat rekung manuk nya tadi digaga ke sida ba menyadi kek deh ba Pulau Gribbon Queensland din deh menyadi. Laban iya dikurung orang ari mit ba endur nya, nya alai ditemu nama nya tadi umur baya nya. Nya alai manggai ke 110 umur iya, iya digaga ke orang kek ari jadi. Nyadi kenu ke padah ke ditu menyadi, iya makai kek diberi nya tadi enda datai 30 minit. Pia ku siku orang ke nyaga baya nya deh ke benama Billy Craig. Madahka agensi berita Australia maya nya. Ninting hari, baya ti panjai 5.48 meter nya suah diberi makai sekilo manuk enggau sekilo ikan utai ke dempa menyadi. Nya alai ba taun 2011, nama iya lalu dipasukka dalam bup Guinness World Record nyadi baya ke pemadu besai ti kala ditupi. Iya mega digela ba baya ai masin ke pemadu besai ba dunya sepengudah baya lulong ke panjai 6.17 meter mati ba palan nya mega. Hmm. Nya alai, macham-macham cherita menyadi enda ulih dikira kitai utai ke nyadi dalam dunya baya mega nemu nyambut birthday laban nya mensia ke ngaga kek iya menyadi. Nya alai, Aku bedanji mega menyadi enti lebuh maya aku ke ulih begiga ke utai ke macham-macham nyami ngambi ke nyamai didinga kitai. Dikena kitai nyelat cherita-cherita ke bukai ke nyadi ba menua kitai, ensera, jerita tuai, pengawa rama mega ngambi ke utai tu. Ulih nambah ke penemu kitai menyadi ukai semina kena kitai ke rindu bekenya aja. Nya alai enggau tu terima kasih menyadi muput dulu aku ari RTC terima kasih ngagai bala kita. Nya alai share me link channel aku menyadi padah ngagai bala bukai, padah ngagai bala bini anak, apai indai kitai, kaban belayan madah ke channel RTC bisi dikena kitai merindang ati menyadi. Nya alai muput dulu aku terima kasih. Macam-macam cerita.